Berita nangkanya, Polisi Idar Kuasa Sarawak SEDP deka ngerumban pengawa negeri itu belidar nuju kuasa bersih lalu negap ke agi pangku pengawa jadi pengemudi kuasa oleh dikena baru di rantau tu. Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mada di baru SEDP Perintah Negeri Benua Ngelangkar Tunggak Kuing Ti Enggau Asi menuju ekonomi kurang karbon ngau teguh ti bepuguk ke pengerian kuasa hidro ke bisi serta dikerembai dengan kuasa ulih dikena baru hidrogen enggau nangkap karbon. By 2050, this transition is projected to generate over USD 130 billion dollars in GDP, creating 80,000 new jobs and attract global investment while ensuring the benefit reach our people. To realize the vision, we are enhancing investment attractiveness through blended finance development, green financing platforms, and renewable energy certificates, inviting partners worldwide to join us on this clean energy journey. Ia nyebut bakanya lama berjaga bamua mayu ngena pejulu Advancing Sustainable Hydropower and Regional Energy Integration bak Konvensyen Minggu Kuasa Antarabangsa Singapura SIEW 2025 di Palan Convention Expo Sands Marina Bay Sands di Singapura Kendari 1. Sama datai Menteri Utiliti Ngau Telekomunikasi Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi, Sapit Menteri Utiliti Sarawak Energy Ngau Petros Datuk Ibrahim Baki, Ngau Sapit Menteri Kuasa Ngau Pemeruan Rampak Menua Datuk Dr. Hazland Abang Hipni. Aku Premier Madah Baru. Sarawak megak bisi juluk maksud ke kapasiti kuasa manggai 10 gigawatt manggai tahun 2030 hari yang nak mana pemansut kuasa asal ti mayu. In parallel, we are scaling up solar capacity through floating and ground-mounted projects, while exploring battery and pump storage systems to enhance grid stability and integrate more renewables. Complementing this renewable initiative, gas generation remains an important component of Sarawak's energy mix, ensuring system stability and supporting overall energy security. We are expanding our combined cycle gas turbine capacity for stable and reliable energy supply in line with the Sarawak gas roadmap. Nyingkang jauh lagi Sarawak nerang ke Premier, adakah terus rahsia nenggap grid serantau ngau nangkup peminta kuasa ti nambah dengan projek hidroelektrik balik ngembuan kapasiti 1285 megawatt kelimbang mansut kuasa hari tiga tekan air besar ianya Bakun, Murum ngau Batang Air. Kelimpah harinya aku yang Sarawak benar bergulai ke kuasa hidro ngau solar dikena ngangkat ke sistem kuasa negeri tau pintar ngau sikar agi.